Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de lesson 12. มองปอกอีก มองปอกอีก Mompokor anda. Mompokor anda hoóde uggwá or uggwá abas bair no óra. Íba apostrophe s íba ainné de no. Apostrophe s íba kiyólla ané de? Giros buzaibolla uwá. Tóile มองปอกอีก mani mompokor anda. Cúde mompokor anda diya, ar honíkkar anda no. Yián hone buzadde? Apostrophe s e buzadde. Tóile มองปอกอีก mompokor anda. เรียน mani foro. Ere ki horala? Yesterday, goto haliya, I was ill, añí accílam biyaraimma. I was in bed, añí accílam bisanat. Today, aziya, I am better, añí bála. Tóile goto haliya añí biyaraimma accílam, añí bisanar mazé accílam. Today, aziya, I am better, añí bála. Better, best, ne? Good, better, best, ere. Tomorrow, aidda haliya, I will go, añí zaiyum, to school, schoolor mazé. Number 2, last year, goto bosór, Nila was, Nila accíl, 5 years old, 5 bosór boyos wala. Tóile goto bosór Nila accíl de 5 bosór boyos wala. Nila is 6 today. Nila 6 aziya. Nila 6 aziya mani Nila 6 bosór aziya hoilé duwa. Nila is 6 year today. Nila aziya 6 bosór aziya hoilé deriya. Tóile Nila is 6 today. Nila 6 aziya. Emma Nila 6 bosór aziya. Next year, aidde bosór, she will be, íba óibo, Nila hoódde íbar íba, older, arekká boyos wala. She will be 7, íba óibo 7, 7 bosór aziya óibo hoilé diya. Number 3, the children sang, fuainnine gana gaiyé, after their lesson, tarár sobokor baade, yesterday, goto haliya. They are singing now. Tará ehón gana gat asé. Ar sual gorédde, will they sing? Tará gana gaibó né? In the next lesson, aiyédde sobokor mazé. Tará gana gaibó né aiyédde sobokor mazé? Juab dedde, no, they won't. They won't mani they will not íba. They will not ore they won't lekí duwa, short form lekí deri ene, long form no lekí duwa. No, they won't. They won't mani no, ítara no gaibó hoilé duwa. They will read, ítara foribó, their books, ítarar boi ókkol. Number 4. Yesterday was Friday. Yesterday was Friday. Goto haliya accíl cukkurbar. We went to school. Añára iskulot gilam. Añára gilam to school, iskulor mazé eriya. Today, aziya, we are at home. Añára górot mazé. It is Saturday, cónibar. Tomorrow, aiyédde haliya, will be, óibo, Sunday, roibar. Aiyédde haliya óibo roibar. We will be at home, añára óiyum górot, íba we will a. E we will uggwá dekón ni amma ziya, engori lekí diri bariya. Tóile we will be at home, añára óiyum górot. We won't go to school. Tóile we will not íba. Ne, we will not eriya. Will not ore won't lekí duwa. Tóile we won't go to school, añára iskulot no zaiyum. Number 2, makka hotá hoódde soya. We write, añára lekí, we say, añára hoi. Lekíte en lekí, hoite en hoi bóliya. Íba óilde long form bóli hoó. Lamba cókol loi leké de íbare long form hoó, íba long form. Íba óilde short form. Mane short form eri, íba long form, íba short form, sorry. Te íba óilde lamba cókol loi leké, íba óilde short form. Baçi cókol loi leké de. I will ore de asé, I'll. Lekíte eilla lekíbo, foitte eilla foribo. We will ore de asé, we'll, we'll. He will ore he'll, she will ore she'll. Ene it óilore it, it il, they óilore they il, you óilore you il. Zani, you will, they will, she will, ere zeilla lekkíle foille hono ki no óibo, golti no óibo. Read aloud, for dóñr dóñr gorí. Tóile I il, he il, she il, you il, you il, we will, it il, they il. Tóile inde asé I will, he will, she will, you will, we will, it will, they will foille hono ki no óibo, búl no óibo. We write, añára lekí, we say, añára hoi. Tói ibá óilde long form, ibá óilde short form. I will not or de asé I won't foribó. Lekíte barir mazé lekíte endilla gorí lekíbo. Kitabor mazé tuáñrattú lamba lamba muúmikká fañs kelas, só kelas, hát kelasor mazé endilla aiyé de óile, ín endilla accíl de buzá foribó, endilla de asé endilla gorí lekí diba. Lamba cókol no lekí, bari cókol lekí de tuáñrattú buzí fara foribó. I will not ore I won't, ebá lekíbo, fottí ebá foribó. We will not, tóile we won't. He will not, he won't. She will not, she won't. It will not, it won't. Añí mukótta abas hoilla bair gorí saiyó. They will not, they won't. You will not, you won't. Tóile kiyal gorí, ibá óilde long form, ibá óilde short form. Ibá óilde long form, ibá óilde short form. Tóile lamba leká óile lekíbo, barir mazé lekíle endilla leká foré no. Tóile tuáñra muúmikká kitabor mazé lot fodde óile tuáñrattú buzí fara foribó no. Tói acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.